Unxele Makhanda ngo-1800 uthi Maxhosa ndina nendlebe sizele imikhula angeva kuxelelwa nilahla amasiko nezithethe zoyihlonje nidudla nophoyana nisezokhaleza umfazi ofelweyo nilahla imikhonto enayishiyelwa ngoyihlo khona ukuze kuphile umzuphela baseza kuyikholonyana banigwaze ngayo niguqa nibuyelele emadlakeni nibulawa ngonyana benu wathakutho ufoka Makhanda athi kuba madoda yaginya into ayiginyileyo athi ngunxele ophambanayo kodwa ke kunjani namhlanje Ay madoda, ay mulele nawe